aluu isiginnaartoq. Neriuppugut ilorrisimaarlutit issialluartutit. Pulaartussarput sammilluarusullugu SMS-inut tunngatillugu allatut iliulaassuugut. Aallartitsinnata oqaatigerusupparput SMS-ernikkut 30.000 kronit avillugit eqqorneqarsinnaammata. Peqataarusukkuit 1717-imut kina et allassavat. Aallakaatitassiallu affaata ingerlareernerani makitaasimaguit sianerfigineqassuutit. Taasimapput kingorna kina to-mut aamma taamatuffaarik. Eqqaamallugu Tusass konto immissagakku SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq. Qanorsuarluunniit SMS-ersinnaavutit. Tamatigullu 2 kronit meeqqat inuusuttullu ataatsimut peqatigiiffiannut, tassa Børn og Unge Alliancemut ingerlaqqittassooq. Taamaasillutit aamma illit ajunngitsuliornermut peqataasuutit. Aallartinnissatsinnut piffissanngorpoq. Isiginnaarluarina. Aluukkut, toqqaannartumik aallakaatitsinitsinnut isiginnaarluarisi. Kinamitami aallakaatitassiortuulluni imminermini annakannajaarnartupilorujussuuvoq, ilami ulloq taanna tupaallatsitsisaratta inuttannguaq sianigisaqanngivittoq. Amerlanertigut 90 procentimik qularineq ajorparput inuttaa akuersissasoq. Qanigisaat peeqqaartarpagut uanilu tamarmik nalornikujupput. Ingammik unnummut pingaartumik allamik pisassaqarmat. Inuttaali sunniuteqarnikooqimmat misigisimalluinnarpugut misiliisariaqarluta. Ippassaq immiussarput takulaariarsiuk. Tassa massakkut allatorluunniit iliussuunga tupaallatsitsinianngilagut, filmiliutersornianngilagut, kisianni taakkunnarnera filmiliarisinnaavarput tassa. Aperisassarput unnummut pulaarusunnersoq ilaquttanneeqatigivai, ilaquttat allaqatigeqqammivakka. Taava uanga assiliivilersornanga isissuunga, eqqissillungalu aperiartorlugu peqataarusussanersoq. Panertooqqavunga, pissangavunga, qangami immaqa kinamita oqaluttuarisaanerani aajupiitarallaartali. Aatsaat taama pissangatigivunga, ija. Kisianni eqqissisimaniarsarivunga aamma neriuuteqarluarpunga. Paasinarsissaaq. Tikilluaqqusiuk Ole Kristiansen! Tamassarujussuaq. Qanoq ippugut? Ajunngik. Ila, ajunngilagut. Hoo. Qujanarujussuaq akuersigavit. Aam. Aam. Nalunngilara unnummut pisassaqartutit. Aam. Tusarnaartitsisussaavutit kattornannguaq. Kisianni qujanarujussuaq piffissaqarfigilaaratsigu eqqissiivilluta unnuk atussuarput. Aap. Aggersarpatsigit ila ukiorparpassuarni sunniuteqarnikuuvutit, nipilersornerup silarsuaani taalliortutut, erinniortutut, immiussisartutut. Taava unnummut allatulaa ingerlassuugut, tassa nipilersortarnerni aqqutit atuarujussuarput. Taava ullumikkuminngaanniit aallartissuugut, massakkorpiaq. Unnugu ila Katuami appittussaavutit. Nalinginnaasumik qanoq iliortaraluarpit, soorlu maaniittussaanngikkaluaruit? Ineqqameerusaartarpunga eqqissiivillunga, kisimiinniarsarisarpunga. Imatut neriartorneq ajorpunga, nereqateqarneq ajorpunga, taamatut tassami arlaatigut selskabi alakkarneq ajorpunga, kia eqqissiivillunga kisimeerujoortaraluarpunga. Sequtserluinnarparput unnugu tamanna, utoqqatsippakkit kisianni paasivakkit, uanga aamma taamaakkusuttarpunga, taamaammat aamma taanna ila pimoorussineq takutitsinerugami ilami tusarnaartitsiartorlutit maanngaaraluaravit. Aamma ila killissamik qaangilaartarneq ima ajortuinnaaneq ajorami. Dummut. Yes. Taamaappoq. Unnugu appileruit nalinginnaasumik ila uku immaqa sungiusimavagut allat nipilersoqatigisarpatit Viilakkut, Joorsikkut, Nuka Absalonsenikkut allatorluinnaq iliulaarniarputit unnugu tassa inuusukajaanik nipilersoqateqarniarputit imaattukkut. Christian Ole Broberg, Pele Caspersen aamma René Sandgreen. Sooruna taakkua appeqatiginngerusussimavigit? Tassami aamma misileerusunnarsisarami arlaatigut. Taavalu naapillattaallugit ima kajumissaarisarami taamatut. Taava allanik aamma misileerusunnarsisarami. Taava kisianni imannak ajorpoq, ukua appisimaqatit tassa. Ilimagisarpakka uterfigeqqeriaannaallugit. Taanna aamma pingaartittarakku, tassami. Taakkua piginnaasaat annaanagu paarinnarlugu periarfissarilugu suli. Aamma nuannequtaannginnartarpoq, pissanganaq. Qilanaarpugut unnugu tusarnaarnissatsinnut. Unnummut ilisioqqullusi Nanukkikku appittussaapput. Taava tassa Frederik suleqatigillattaarnikuuat. Immiusseqatigiinnikuuvusi aamma angalaqatigisarnikuuat. Taamatut aamma allatut nutaaliulaarlutit taamatut suleqateqartarnivit sunit tuninikuuaatit? Tassa taanna qujagisorujussuusarpara taamatut piumaffigineqarnermi kingorna. Misigisartakkakka assigiinngitsut, soorlu appisimariaqattaarnerit, appeqaqateqattaarnerit. Taava Frederik appisimaqatigigaangakku tullerujoortarpaanga, taava tullerujoortarpara atugaanik. Taava soorlu taamaassimangikkaluarutta taanna misigisarsimassanngikkaluarpara. Misigisarlugu taannartaa qujanartorujussuusarpoq. Taava eqqarsaatigilerlugu. Eqqarsaatigilerlugu. Taava isumaqarpunga tulleertut sofamut qaaqqulaassanngipput. Tikilluaqqusiuk Frederik Elsner. Ajorna. Frederik, tamassa. Qujanaq. Tassa unnuk allatut iliorpunga appittussaavutit kattornannguaq taamaammat sukkasuumik ingerlaannaq pulaartippatsigit kisianni aamma tulluarluinnarami ila Ole massakkut killiffianiilaarusukkatta massakkorpiaq nipilersortartutut. Illit, Ole taamatut eqqaallatsiarpaat nipilersoqatigiittalernikuuvusi. Olemuna nipilersortartutut illit isinni suna pigigai? Oliuna nipilersortartut akornanni angakkorsuaq uannut. Ila torrak. Naamik ilinniartuugallarmalu Danmarkimi Ole uannut sunniuteqangaatsiarnikuuvoq. Aamma kalaallisut imatut oqalunneq pikkoriffigivallaarnikuunagu aatsaat Olekkut Sikasakkut tamakku tusarnaaqattaarlugit uannut iluaqutaasorujussuunikuuvoq. Kisianni Ole allatut taallioriaaseqartarami. Erinnioriaasialu aamma allaasorujussuulluni. Taamaammat uannut tassami Ole uannut anginerpaat ilaanniippoq. Tulluusimaarutigaaralu appeqatigerusuttaraanga. Ajornaqaaq. Yeah. Cute. Taava tassa ila Ole soorlu Frederikkut Nanukikkut immaqa massakkorpiaq nunatsinni nipilersortartuni nunani allani nipilersornerpaajusarput ilagivaat aamma illit taamani aallarterlaavillutit nunani allani nipilersortut tarputit, ilisimaneqarluarputit. Sunaana pisariaqartoq taamatut avammut saqqummerniaraanni soorlu ukutut? Tassami piumassuseq, imminut upperineq, taakkuunerupput. Taavalu sungiusarussuseq. Taanna aamma piumassusermut ilaavoq. Piareersarneq. Tamatta taanna nalunngilarput kusanartumik takutitsiniarutta immaqa soorlu iluliarsuaq ilaa. Una soorlu uagut maani aamma. Piareersarneq tassa taanna annerpaaq kisianni taava taanna takutitsineq. Yes. Aamma tassa taanna Frederimmut malunnartorujussuusarpoq. Timersortartuugami elititut. Taava taanna piumassusaa malunnartuaannarpoq. Taava neriorsuutini piffissamut eqquutsikkulisorujussuusarluni. Taannartaa maluginiartuaannarpara. Timersortallammassuugami. Taamaalissagaanni piumassuseq taanna qamaniingaatsiartariaqarami. Taamaappoq. Voi. Akka aatsaat paasivara. Ila, eqqarsaatinikuunngilara uanga. Ilissi Frederik taamani pinerrarissuaq sananikuuat suleqatigiillusi. Atagu erinat pinngornera Olellu attaviginera taanna oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Tassa 2016-imi unnuaannarsuarmi immiusserujoorlunga nalunnginnakku Ole unnuaannarsuarmi aamma eqqumalaartartoq. Taava. Ijoo. Soorlumi. Aa. Taava sanarujoorninni takorloorsinnaallugu Ole erinarsorsinnaagaa taanna pinerrarissuaq. Nipaa tulluartillugu. Asuli allaffigigakku peqataarusunnerluni. Massakkut aamma sajuttuunga. Akuersigamik. Assaa aatsaat taama immaqa qiiamertiga. Pikkunaq. Taava iluamik suliarusullugu inerneralugu aamma pingaartittorujussuullugu Olemut tulluarsarlugu. Atagu eqqartornerani isumaqarpunga takulaartariaqarpit musikvideoliarnikuuarsi Gertip suliarinikuuami musikvideorta takulaariartigu. Yes. Ole, qanoruna aatsaannguaq? Una. Qanoruna aatsaannguaq imaattoq? Una eqqaarusuppiuk Frederimmut? Aperigakku, taamanimaa tusaqqaarpara. Aperimmanga tusaqqaarsimaneriga erinaq. Taava eqqaalerpara usimaat tusarnaguluunniit. Ila, qanoq ilillutit taamaaleriasaarpit, sooq akuersivit? Tassami pissanganartillugu. Suliai aamma allat tusallatsiartarakkit saqqummernikuunngitsut arlaatigut. Taakku aamma pitsaarujuusarput, taanna nuukkikku aamma kvalitatiusuaannarmata taamatut. Ilimaginngivillugu ajornavianngitsoq. Aammaluunniit pasiffia nikisinnaguluunniit ila imaattoq uannut tulluaqqissaaq. Qujanartoq. Pisariusorujuusarami taanna kaapulersorluni. Kaapoqanngilagulluunniit. Ja, uanga aamma soorlu immikkuullaalaarami qangali Ole musikvideomi ilaagami. 80-ikkunnili. Taamaammat musikvideo immiukkatsigu pissangasorujussuuvoq. Suu. Iluatsilluarparsi. Taamaammat musikvideo qassimi-ma immiuppa? 17-imiugunarpoq. 17-imi. Ja. Maaniinnera iluatsillugu. Taava unnuk taanna Viilakkullu bandiinnaalluta julefrokostertussaalluta ila. Inga Viila. Viilaasi inganikuusoq. Taamani taava aatsaat uanga peqataalersinnaallunga musikvideo naammassigutsigu. Taava naammassinnariarlugu taava julefrokostiliarpoq. Illit pajuk. Ilua? Nuann. Ja, ja. Taama. Pisutaan. Una, ila Frederik Ole arfineq-marluk saqqummersinnikuuaa tamaasa taanngikkaluarlugu isimiikkamut Pappummataaruffimmi. Taava kingulliup saqqummersippaa qilaatinga, taassuma siorna Kikiak, ila ukiut 15 ingerlapput Kikiammi qilaatingamut. Illit sukkasoorujussuarmik nukikkut F-ikkumullu taamatut nuutit arfinillit piffissaq sivikitsuaqqamik saqqummersippatit, qanoruna suleriaasersi assigiinngitsut tassani, tassami uagut illit? Immaqa toqqaannaq oqassaguma ernumagalaarnikuuara soorlu Ole nassiunnissaa uku immiussakka. Ole suligaangami immiussigaangami sivisoorujussuarmik aatsaat imminut akuereqqaarluni aatsaat saqqummersitsisarami. Uagullu imaalluta nå tassa saqqummersitarput ukiut tallimat qanoq nikingapput Olelu immaqa ukiut qulit 15 missaanni kisianni Ole immaqa suleriaasaa allaasorujussuugami. Torreqaarami taanna. Piffissarujussuaq atortarpaa. Taama. Uagut soorunami aamma piffissarujussuaq atortarparput kisianni allatut. Aa. Ila. Tassami tamatta assigiinngitsunik suleriaaseqarpugut. Ole nutaaliornermiilaarutta tassa malunnarpoq nutaaliornermut ammassutit uku soorlu saqqummersitatit kingulliit eqqarsaatigissagaanni. Nutaaliatit qanoq tigulluarneqartarpa uku ila qangarnissaq tusarumaneqakulapput ilinnut qanoq isumaqarpa uku nutaaliat soorlu unnuguluunniit appinnissaat? Arriilaartumik inuit tiguniarsarisarpaat. Piffissap ingerlanerani. Taanna malunnartarpoq. Taava kisianni qujanartumik, ja, sunaaffa torrak taamatut nippariasaartarput immaqa qaammat ukiup affaa qaangiukkaangat. Aa. Joo. Taamatut. Taava aamma uunga suleriaatsimut taanna eqqarsaatigalugu eqqaagamiuk, erinnat ilaalluunniit soorlu pooqattaatinniittarput ukiut 30. Taava immaqa soqutiginnaallakkaangata, arlaatigut taamatut qissaarluunniit, ilaariaaseq qilaatiga. Pisunut tulluariarmat immaqa ilanngunnikuuara taavalu CD-mut atsiullugu. Aa. Taanna sanaaqqaammat ilagivaa. Aa, suu. Ilisarnaativiit ilaa? 15 16 ukioq. Taakku eqqartorsuugut kingusinnerulaartukkut. Frederik, illit tassa nipilersortussaariaravit. Aat. Kattornaasannguaq. Isumaqarpunga massakkut piffissanngortut nipilersuutinik tusarnissatsinnik. Illit nammineq qinernikuuat Erinaq atugassat. Olep sanaava sunaana atorniarit? Tassa Iluliarlu Sanna. 17-imili taamatut angalaleqattali marluulluta, marluinnaalluta nipilersoraangatta taanna kingulliutittaratsigu. Pikkuinerparpaavara taallartaa aamma assut pikkunaarama. Imartunermut. Taavalu aamma qanoq tassani immitsinnut nassaarinikuugatta taanna atoraangatsigu. Torrak taava isumaqarpunga scenemut kariaannaassutit taannalu. Yes, torrak. Appillugu. Naa. Ja, qaangiutilerpoq. Una Ole piareersarnerani seqersertakkakku unnugu ila taanna Iluliarlu Sanna takutitaqarniarpisi maa? Naamik, immaqaluunniit. Taanna eqqarsaatigaluarami. Taava tassa maanga tikinnera kingusinnermut, suu, angumerinngitsoortariaqarlugu. Aja. Takkunneri tassani imminermini ajunngilaq. Kia arlaatigut piviusunngorsartoq. Ila. Arlaatigut nalunngilaq. Qilanaarnaq. Yes. Frederik piareeriarpat taava tassa soorunalimi nipiginnissaa guitari taanna nikingannginnissaa pingaaruteqarpoq. Ajunngilatit? Ajunngilaq. Godt. Yes. Sannap sarfaq ativaa ingerlappaalu maanna tunginnulaallaruppaa. Assaqigakkit illimmi malikkusunnatillu pingaartikkami pakatsisinnatit. Pakatsisinnatit. Sequnngeraangamalu eqqaallattaasarpara. Inuiaat sapittut pakatsisarneri. Tungusoorisaraangamalu. Tungusoorisaraangama. Tungusoorisaraangama. Eqqarsara nime inuuneq sinisilerlugu eqqaamanarnera uggorineqartarama. Durian, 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 ta. Perputi, perputi, perniarit, tikuti tungaanut ikkavit. Durian, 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 ta. Tassami avatinni samani. Yes. Frederik, qujanarujussuaq. Maani paarissanngilatsigit tassa, pisattannguatit poortoriarlutik Katuamukariaannanngorputit. Yes. Tusarnaarusukkussiuk tassa Katuami quleqeqqat appissapput. Yes, Frederik pattaateqqilaarniartigu. Yes. Taava Ole, uagut poortuinerani uagut ingerlaqqilaassaagut. Tassa oqarpunga tassa massakkut killiffik eqqartuarlugu taava kingumut qivialaassaagut, aqqutit nipilersortartutut eqqartulaassavarput. Aatsaannguaq oqarputit ila soorlu qilaatinga inuusuttuaraallutillu sanaarivat. Taamanili 80-ikkut aallartittut erinniortalerputit. Ilaatigut Noah Mølgaard tusagassiortoq oqarpoq bandeqarsimasusi Noahkkullu imaattoq Gustaakkullu Niels Ostermannikkullu. Qititsitsisarlusi 84-ikkut illit nammineq sanaarnik. Taama. Ilulissanullu appisimaariartortarluta taamani. Tassa oqarpoq ulikkaartarlugu taavalu illit sanaannginnaavinnik atortarsimallusi. Suu, taama. Assaappai, suli saqqummernak. Taava aamma tusagassiortutut ilinnialeraluarnikuuvutit 88-imi taanna. Maani isimi ikkamut taava tassani aamma pivoq immiunneqarpoq. Takusaqalaassaagut alianaatsumik taamani saqqummerlaajunernik takussuat. Ole Kristiansen, qanittukkut CD-mi kassettimillu saqqummersitsivutit. Taannalu taasimavat isimiit iikkamut. Sooq taamatut taasimavit? Taamatut taasimannut imaattoq. Pissutsit Arsarpianngikkaluarpoq kisianni imatut ukua erinaq assigiinngitsut qulit. Tassa ataatsimoorussuteqarpiannginnamik. Taava tulluarsorisimanngikkaluarput imatut isumaqaqqissaartumik atsernissaa. Taava normut taakkua qulit akornanneereermat taamatut taaguutilik normu isimigikkami. Taava taamatut atsersimavara. Saqqummersitanni nammineerlutit erinarsukkatit tamaasa nipilersorpatit. Suut nipilersuutiginerugigit? Ukua tassa nipilersuutit makkua rockinik atortartut. Soorlu bassi, guitari, taavalu pattagisaat. Kisianni taassuma saniatigut aamma soorunami ikiorteqallattaasarpunga. Soorlu Nuka Absalonsenip immiussisuni taavalu guitari immiussininnut ikiortigisarpara. Taavalu guitarertorisarlugu. Christian Helmerilu saxofonertittarlugu taavalu Gustav Ostermann bassertorisarlugu. Taavalu inuakkut guitarertuat ataasiakkaaritillugu. Nipilersortartoq nunatsinni ilisimaneqarluartoq Ole Kristiansen nipilersoqataalu juulip qaammataani avannaani nipilersoqattaareerlutik sapaatip akunneri kingulliit pingasut Nuummiissimapput. Siullermik tassa aallarteqatigiippugut Ole siorna. Siorna Ole aperimmanga peqataarusunnginnersunga. Tassunga isimiikkamut tunngatillugu. Taava ullut 14-it Aasianni Aqissimi immiussillatsiarpugut. Ajornaqaaq. Ninguik, inuusuppoq. Aatsaannguaq Qullissarmiorpalukkujusoq, Glenni oqaluttoq. Suu. Taama. Tassa una ukiut qassit 30 sinnerlugit qaangiummat immiussaavoq. Ila isimiikkami ilaaqqaassuunga tassa saqqummeqqaarpusi tassani aalassatsitsigaartiarputit nunatsinni. Tassani ilaatigut ila eqqaasinnaavakka suinuillu, maanngaanniit salloqaanga. Persileraangat ungorusumuungoraanga sissami tamakku ilaapput tassani. Aap. Ima oqarnikuuvutit saqqummersitsineq nuanneqaaq kisianni allaanngilaq misigissutsikka inunnut nerliullugit. Taanna itisililaarsinnaaviuk? Tassami taamatut taalliaani qamanngaanneersunik saqqummersitsissagaanni ilaatigut taamatut nalertaraluarami kisianni pikkugilluinnaleraanni suliat tamakkua aanngartarami. Taanna suliaq processi nuannersisikkaanni isumaaruttarpoq kisianni. Taava tassami taamaattarpoq. Ilaatigut taamatut eqqarsarnartarpoq. Una, qanoq aamma. Kisianni qujavunga tusarnaartut. Aa. Taamaaliortarassi. Una aamma nipilersorneq. Timersornerunnginnami ila imatut. Tassami. Taalliortartut. Allatut eqqarsartarput. Allanik eqqarsaateqartarput. Allaanerulaartunik. Timersortartuunngilagut ila. Taamatut. Silarsuit assigiinngitsut marluk. Aap. Uani ila ilanngutassiami alianaattut inuit nuipput, soorlu Nuka Absalonsenikkut, Gustakkut, taava Martin Løvstrøm, Kitiukkut. Kitiukkut ila taakku. Uani immiussarni nipilersoqatitit taallatsiarpatit kisianni uku nipilersortut allaapput. Kisianni Nuka Absalonsenimiilaarutta qanoruna Nukamuna suut piginnaavigigaa taamatut immersuisarnermini immiussinerni? Tassa guitareriaaseq taanna Nukap immaqa guitareriaasia alutornartorujuujuaannarnikuugami. Taava kingornatigut paasinikuuara ilinniartitsisorinikuugaa qanormaa Leibarti. Aa, aa. Sisimiuni nuussimagami Qullissaninngaanniit taavalu inuusuttunut ilinniartitsisarluni. Taanna Nuka inuusuttuaraalluni tassani ilinniartitinneqartarsimagami aamma. Aqqartartut sioqqullugu. Taava tassanngaanniit tassami kingorna Aqqartartukkap immaqa 16 17 ukioqarluni appisimaaqatigisalersimavoq. Sunniuteqarluarsimavoq, aamma guitarillammassuugami nammineq. Suu. Ole, ingerlaqqilaassuugut, taamanikkut suinuillu immiussisarfimmi Aqissermi Malik Høegh immiupparsi. Taava saqqummersitsisarfik Ulumi aqutsisua, taanna saqqummersitat tigoqqaarmagu, CD tusaqqaarnera Carsten Sommerip. Ima tusagaqarfigilaassuarput. Jeg var fuldstændig overvældet. Den kom med posten fra Aasiaat, hvor vi havde studie, ned til vores kontor i Nuuk. Og jeg gik hjem, og så satte jeg den i vores båndoptager, eller vores CD-afspiller. Og jeg troede ikke mine egne ører. Altså, det var så nyt, så anderledes, end hvad jeg havde hørt af grønlandsk musik indtil da. Altså, det var som om, at vi tog fat på et helt nyt kapitel i grønlandsk musik. Og vi hørte den bare igen og igen, fordi hvad fanden er det for noget? På en eller anden måde, det første, hvor folk var ligesom fri af det store forbillede Sumé, sange om landet og om naturen og sådan nogle ting. Og så pludselig kommer han med et helt nyt billedsprog, og det var meget dejligt. Vi var meget glade. Hvordan vil du sætte ord på hans tekstunivers? Altså, han gik ind i sjælen på den led. Altså, han fik nogle hverdagssituationer at stå i kø foran Hotel Godthåb, kunne lave sange om den der fornemmelse af at stå der og vente og vente og komme ind og Sisami, hvor det er en naturoplevelse, men alligevel overvældende med små dyr, der vælter ned mod stranden og sådan noget. Altså, jeg synes, det fede er, at han formår at gå ind i nogle dybe følelser i flere forskellige hverdagssituationer. Da han var engang i et DR-program under Uret med Hans Otto Bisgaard, hvor han spillede. Og der fortalte han, jamen, det, at vi nu har fået hjemmestyre i Grønland, giver os lov til at begynde at kigge indad i vores sjæl, i stedet for at forholde os til landet og til naturen og alle de der ting. Men vi kan begynde at tage hul på de indre følelser. Og det følte han, at hjemmestyret havde været en markør for at kunne kigge indad og give lov til at fortælle om sine følelser, og ikke bare samfundet og den slags ting. Så jeg synes, at på den led var det et kæmpe skridt for grønlandsk musik, da han troppede op der. Ja. Carstenimut qujanaq. Tassa Carstenip taallatsitut nutsernikuugamiuk uani qaammaasaqarfigilluarpai. Uani oqaasia soqutiginartippara tassa oqarsimanerit illit apersortillutit Danmarkimi hjemmestyre kingorna avammut isigivallaarunnaarluta immaqa ilumut qiviarsinnaalersigaangatta inuiaqatigiittut immaqaluunniit. Taanna nammineq illit qanoq oqaasertalerusuppiuk? Tassami taamaannartuaannarami. Namminiilivinnissaq taanna takorloornartorujuugaluaq taava massakkut eqqumiilaartorujummik suli uatsilaarpoq. Kisianni aamma paasinarsinnaavoq taanna ila paradoksiugami ilaatigut. Ippassaq qanormaa Bjørki Ilulissani hotelimeerujoorlunga takuara oqartoq. Nammineerooq iluamik internationalimik tusaamasanngorsimanavianngikkaluartoq Sea Chorus-ikkullu. Namminersulivissimanngikkaluarunik. Taamaattuminngooq uagut tuavi. Taamatut oqaasilluni imaattortoq. Takuara. Aap. Citeeriusullugu massakkut oqarpunga. Aap. Tassami. Islandimiut tassuunartaatigut kulturimik pingaartitsinera malunnartupilorujussuuvoq. Allatut. Taakku nammineq ilivinnikuunera ila assersuutigiinnarpara. Aap. Una aamma Carsten eqqaavaa naapeqqaarlutit 80-ikkunni David Bowie koncerteriartutit Hamborgimut. Aap. David Bowie nuannarisupilorujussuuat aana, aamma Iggy Popi nuannarisupilorujussuuat. Aap. Immaqa oqarluartoqarsinnaavoq soorlu illit aamma nunatsinni una popkulturi eqquppat ilaa. Uku arlaatigut sunnernikuuaatsit nipilersoriaasernut immaqaluunniit? Tassami ilimanariaannaavoq, inuusuttuararlunga taallaat soqutigisorujussuusarnikuugakkit. Ja. Kisianni nipilersoriaasia kopeerniarneqarneq ajorpara, allarujussuusarami. Ilaanni. Tassanngaanniit aamma tassami kia silaannaat torrassuuvoq. Suli isimiikkamut saqqummersitsinagu piaarinaatsoorlutit raatiukkut saqqummersitsisoornikuuvutit. Taanna takusaqarfigilaassuarput. Ukiorpaaluit matuma siorna nammineerlutit kasitsiliorsimavutit kisianni Nuusiorfik saqqummersitsinagu nammineerlutit pigisassannik. Taavalu inuppassuit nuutaqattaarlugu pigilersimallugu. Illit tamanna qanoq isumaqarfigaajuk? Tamanna tassa uanga ajorunngilara aamma uanga uanninngaanniit taanna kukkunerugami. Soorlu imatut raatiukkut toqqagama 86-imiugunarpoq. Taanna tusartissimagakku. Raatiuminngaanniit saaffigineqariarama. Imatut ajorunngilara. Nuannarineqarsimalluni assut inunnik. Tassami. Imatut taanna saqqummersitaq assut tassami, saqqummersitapajaq ila uanninngaanniit imatut alutornaannarpoq soorlu aaqqissuussaanngitsumik taanna imaattorami, saqqummerami. Taavalu tusaaneqarsinnaalluni uanga nipilersuutini imatorujussuaq taamani piginnaasoqarnanga tassa immiussarisimallunga. Taava tassanngaanniit taakkua suliaasutut soorlu tusartassami, tusarneqarsinnaammat. Taannartaa alutoraara tassa massakkut maannamut. Ajornaqaaq. Inequnaq. Taanna. Taanna erinarsoqanngilaavoq. Taakku alianaalaassaagut appilaarsiuk. Eqqaamavara. Imaattoq. Una, ila Marina aamma kingorna immiunnikuuaa. Taamatut ila saqqummipiloorputit, tassami immaqa Avannaani inuit nalunngilluarerpaatit. Aamma ataatsimut firemi peqataanikuuvutit tassani asanninneq aamma anorersuaq ilisarisimalluarparput. Taamanikkut kopeerisarnermut isiginneriaatsit massakkut naleqqiullugu qanoq ippa? Assut naamik. Taamani ajorinngilara aamma inuit alutorsaatigigaat imatut tassami. Sunaaffa taanna viralimi ingerlasoq ila soorlu massakkut internettikkut aamma taamaattarput. Taava aamma taanna ajoqutaaginnarani aamma soqutiginnilersitsisarami inunnut. Soorlu YouTubemi arsaattut takusinnaajuaannartarpagut arlaatigut nuannarisarsuagut tamakkua. Kinguninngua. Imatut parnaaqqavissunngillat. Taanna aamma ammalaarnissaq pisariaqartarami. Taamaappoq. Tassami. Taanna aamma kopeerilaarsinnaanera inuit aamma ajorneq ajorpoq. Suli tassaniilaarputit taava. Tassami. Ja, ja. Suu. Ammasariaqarpoq. Tassami. Suu. Massakkut suli assersuutigalugu Spotify aamma taamaasappoq, ja. Taanna atuuppoq. Taamatut. Inuit akilerpiaratik aamma sorpassuarnik tusarnaarsinnaapput. Taamaappoq. Tassunga ilaliutiinnarlugu. Sulaana? Una utersaaqqilaassuugut, suli utersaaqqinnerulaarluta. Ilanngutassiami takusaqalaassuugut. Inunngorpoq Aasianni juunip 10-ngani 1965-imi angajoqqaaralugit Johanne aamma Gudmand Christiansen. Ole nipilersortalerami aatsaat tusaamaneqalinngilaq. Timersornerummi silarsuaani qangali ilisimaneqarluartuuvoq meeraanerminiit qulinik amerlanerusunik nunatsinni pissartanngortarsimagami ujakkaarluni. Qanoq ilillutit alloriarneq tigusimaviuk taamannak timersornermik pissartasareerlutit maannamut nipilersortartutut ingerlalerneq? Taanna imaattoq tassanngaannannginnami taamani piffissarukkiartuinnaavikkami taamani ujakkaarnermut piffissaq nipilersornermut saatikkiartuaarnikuugakku. Taava tassa taamaaliartuaarluni taamaaliorkissi massakkut tamaat. Assorsuaq imminut alutorilaarputit ila taannguaq aperama sukkalisikkassiuk una aamma tassa Qullissarmiorpalulaarlugu soorlu alutornarpoq. Taakku uani oqaatigivat ila sisorarnermi nipilersornermut nooriaasaapiloornikuunak ila nipilersorusaarputit kisianni una aqquterni ila nipilersortarneq toqqarneranut sooruna toqqartariaqartutut misigisimavit? Imatut toqqaanerunngikkaluarpoq kisianni angerlarsimaffimmi passuterusaarlugit, aalluterusaarlugit. Taalliortaleriaat taamatut taamaanneruvoq. Aap. Sungiartuaarneruneruvoq. Aap. Inissikkiartuaarnerull-, aap. Taamatut. Taava Kuulu makku Juaannalu allamik qitornaqarpoq tassa Najat Hanni. Massakkullu Hanni sofamut qaaqqorusuppara. Tikilluaqqusiuk Hanni Christiansen. Ai. Tamassa Hanni, tuiluarapajua. Ja. Qanoruna taanna oqaluttuassartalit? Taanna ippassaani tikittoq poortunga. Anuniminngaanniit taava ammarlugu soorlu uulisunnilaartoq. Taava anunermiunut aperivugut unaana kia? Aa, Nuumminngooruna Uulimik nassiuteqqusaa. Aa. Sunaaffa Nuummi pissaa, uanga atulaariga. Aa, Nuummi, suu, aapinga, suu. Pikani issiavut Uuli pania, aamma. Inunnguarlu issiaqatigiippoq. Torrak. Uuli, aa, imaattoq. Ja, aallaqqaammut illit, Hanni. Una ujakkaartarnera soqutiginalaarami, soqutigisaqaqatigiippusi tassa, aap. Tassuunartaatigut tassami. Uuli ujakkaartartutut qanoq ittuunikuugami, sunaana ilisarnaatsigigai? Uanga nammineq meeraallunga Uuli ujakkaartartuusoq, ujakkaartartuunngilanga taamaallaat. Okay. Ataalaartarnikuuvunga. Aap. Uuli ataatagalu marluullutik aalluterujussuarnikuuaat meeraalluta ila. Taava uanga meeraanitsinni eqqaamasara Uuli ajoqutaa ataartartuunerata. Juullisiortarnikuugama kisima meerartaallunga. Uuli aallartuaannarnikuugami Norgekkunnut, Østrigikkunnut, sukkunnut tamakkununnga ataartarfissuarnut unammiarluni ataariarluni sungiusariarluni. Tassa juullerpassuit meerartatuaasarnikuuvunga. Uatsi. Ilaannallit. Sukina. Taava eqqaamavara, taamaalluni tassa tamakkua qaangiutigimisut. Uuli ukiut arlallit Aasianni juullisiornikuunani juullisioqatigigaatigut. Unnukkut 23-ni biilernikuulluta illoqarfittaamut, juullerpaluttut isiginnaarlutigu nuannaarsuarluta qulli pikerussimavарsimasuinnut. Ila, eqqaamaviuk? Alutorsarsuaq. Alutorsarsuaq. Ilinnut puiunaat. Aamma ila ukiorpaaluit. Ukiorpaaluit juullisioqatiginnginnatsigu ila. Taava taamanikkut aamma imaattut. Attaveqaatit imaannginnanngikkallarmata. Ullut arlallit tusartarnatigu nalusarlutigu soorlu. Asoq oorujutaaruppimmi imaluunniit passinut tamarmik arlaat soorlu nalusarlutigu. Taakku arlaannut attaveqaatit sarsiortarnikuupput. Ja. Alutornartorujussuuvoq taannartaa aamma tusarlugu. Unnia imminut oqigisutit taamani. Suu. Suli ataartarpit? Naa, ukiut kingulliit ataanngipput. Kisianni ilaatigut Nuummi mikinerugallarmat ataqatigisarnikuuara. Kisianni aasaq arpallattaasaq taanna timersorneq pisariaqartarami aamma imatut. Taanna nalunngilluinnarakku aasaq arpallattaavunga massakkut tassami aasaq. Aap. Kia ulappallaarunnaarami eqqarsarpunga aamma arpallattaalaartoq tassallu. Aap. Una ila angajoqqaasi paasivarput angajoqqaasi assiutigaangut Kuulumaakkut Juaannalu katittut inuusuttunnguullutik. Soqutigisarnik tapersersugaatsiartarsimagaatit soorlu ataatavit pattagiarsillutik immaqaluunniit taamatut tapersersuilluni taanna qanoq imma oqaasertalerusuppiuk angajoqqaavit tapersersuinerat? Tassa taanna apeqqutaasorujuunikuuvoq aamma. Tassami taamatut nipilersuutit pilerinartut pisaarisinnaaneranut, mikrofoni torrattoq pisaarisinnaaneranut aallartiarrataalaarninni. Tassami iluaqussuunikuupput taamatut tapersersuisinnaanerat. Aamma ataartartuugallarivit ataarutit qassinik pillugit ataarutitaartuaannarnikuuvutit. Suu, ukiumut qassiartarnikuunerpunga ataarutini. Pinnguartarnermut tingallattaakuulluni langrenderutini. Hanni, illortaarivarsi Hans Lange, Jungaluaq. Taamaalillutit Kangerlussuarmi Ole sisorariartoq naapipput alutornalaartumik taanna oqaluttuassartaqartippat. Ole immaqa oqaluttuariguniuk. Qaa, naapippusi. GM-eriarluta Maniitsumut. Helikopterinngaallarmat taamani. Taava Hansi naaperiasarakku sunaaffa Kangerlussuarmiittoq. Taava soorunami inaannut immiussisimalsoq kasitsiutaa tusariartupallappugut. Ja, nuannisaq sunaaffa siuariangaatsiarsimasup aju. Taava taannaqali tusarnaalerpakka. Taava sunaaffa ASP-qatikka aallaq. Qimataallu. Ai. Taava immikkut Bell 212 unnukkuukkuna aqaguani Maniitsumut apuuttariaqarpoq. Ilaat timertissimasoq. Ja, ja. Hanni oqaluttuuppatsigu una qeqartoortitsillusi Qasigiannguani marluullutik inuusuttuullutik qititsitsisarnikuuvoq soorlu qanoq eqqaamasaqarfigaat? Ole immaqa tusarnaartitseqqaatigiusappaa taamanikkut, Hansi qeqarmat, Jakobine illortaarpoq aamma peqartik, qeqarmat, Hansi pattalluni Ole guitarerluni erinarsorlutik. Ima tusarnaartitsinikuupput, ima qititsitsisuunikuupput. Ajoraat. Immaqalu akissarsilaarlutik. Ila immaqa 100 kroner. Asuki. Taamanikkummi oqarparujuupput. Suu, ilaana. Suu. Hansi assiutigaarput nuannersorujussuarmik. Atu nuissuinnarsiuk aajuna. Ole, una nipilersoqatigisarnera illit qanoq eqqaamasaqarfigaajuk? Imatorsuaq kisianni sanaqatigisarnikuuara studium, hjemmestudiutsinni. Soorlu utaqqivagut sananikuuarput marluulluta inuusuttuaraalluta. Eqqaamaniarpara pisoqarfia handlingia taassuma taallap eqqartorujoorluta taama sussua, taama ilumoorsaalaartorujuulluta taama utaqqivoq taama sussua, taama, taannartaa eqqaamasorujuuara. Ilumoorsaartunnguulluta taama. Ilumoorsaartunnguulluta inuusuttuara. Taavalu nuannarineqartorujussuulluni aamma taanna. Suu, ila. Hanni Panit uulisoraluarivaa Ivana. Aatsaannguaq taanna soqanngilaq eqqartullatsiarparput. Isumaqarlunga tusartariaqaripput kisianni soraluarninngaanniit. Taamaammat Ivana scenemut qaaqqorusuppara. Taakkua nipilersoqatigissuai Martin Chemnitz, tumerpaarpaartorisarnikuusat aamma Malik Andersen. Tamassa isinnarlik. Ja. Ja. Ilaana. Imaattoq isertilaartigit. Ja. Ja, aajuku. Mattulivippit? Suli. Ajunngilaq. Halv time. Nej. Ajunngilaq. Yes. Piareeriarussi Ole, imaattupallalaariarluni. Ivana, qanoq erippit? Pissangavunga. Pissangavusi. Tassa ima qinnuiginikuuasi Glenni kapelmesteriuvoq. Taava tassa ilissi nammineq una ilissinnut naleqqussarlugu atussuarsi. Piareerussilu appiinnassuusi. Takanna. Qujan. Okay. Yes. Ingerlaqqissuugut. Ja. Suna tamaat sapinngisamik una suliatit uku pingaarnerit eqqartulaarusuppavut tassa suut inuillu musikvideoliarinikuuarsi. Taannalu aamma aalassatsitsingaatsiarpoq. Eqqartussuarput kattorna kisianni isumaqarpunga takoqqaalaassagipput ilanngutassiaq una tassani Carsten Sommer illit suleqatigigakku. Maanusiliorlusi. Ja. Det var sammen med Inuk Videofonden, og vi sad, Mario og Ole og mig, i dagevis og lavede manuskript og fik idéer til det, og så fik vi på en eller anden, altså, så fandt vi en kælder under A1 på Sanna, hvor der var en masse gamle tremmesenge, som vi så satte op som sådan et bur, hvor han sad og var lukket inde, og vi stak vores hænder ind. Det var vildt og sjovt, og vi var ret stolte af den video. Det er en dejlig video. Altså, som jeg næsten vil sige, ikke er blevet lavet mage til siden i Grønland. Og det er sådan noget, som Ole Christiansen lokker sådan noget kreativitet frem. Fordi der er så mange dybder i hans sange, og det er dejligt. Assorsuaq Nuummi ataatani pikkunerpasippaa inuusukkallarmat aamma. Tassa una ilaa suut inuillu illoqarfissuarmi una Nuummut nooqqammerlutik taakku illoqarfissuani Hotel Hans Brugsen saavani inuit takullugit. Taamatut musikvideoliusoq aamma suliarivarsi isumassaq taanna tiguneqarnera, maani Nuummiut pineqarnasoralutik taanna ilarsui aalassalaarpoq. Illit qanoq eqqaamasaqarfigaajuk? Suu, aalallattoqangaatsiarneq eqqaaqaara, suu, taamaappoq. Imminut pineqarnasoralutik, kisianni. Suu, kia ukiorpaaluit ingerlanerani taanna soorlu tammartoq. Tassami. Aamma tassami taanna soorlu Nuup pineqannginnami kisianni illoqarferujussuup iluani, illoqarferujussuarmut nooriasaarneq. Taamatut tassani pineqarami. Sumiluunniit atuussinnaavoq Københavnimi, New Yorkimi ilaa. Una musikvideo tassa aalassatsitsinngaatsiarpoq aamma nutaaliornerup allaat MTV Australiami annguppoq. Taassuma kingorna 91-imi Pop Uummataaruffimmi saqqummersereerlugu. Aamma erinnat tamaasa musikvideoliaraatit. Tassa massakkut soorlu una eqqumiitsuliornermik soqutigisaqarnerit aamma nipilersortartuinnaannginnavit. Una visuel kunstneriuneri eqqartulaarusullunga taanna takusaqalaassuugut tassanngaanniit aamma. Ole Christiansenip CD-liaa Pop Uummataaruffimmi, CD-liaata Pop Uummataaruffimmi saqqummerneraniit ukiut marlungaanngulersullu videortaa ulluni makkunani naammassivoq. Nipilersortartoq Ole Christiansen ukiuni makkunani nunatsinni nipilersortartunut tusaamaneqarnerpaanut ilaavoq. Nunanilumi allani aamma ilisarisimaneqarluni. Ole Christiansenip CD-liaa kingulleq siorna aasakkut saqqummersinneqartoq Pop Uummataaruffimmi maannamut katillugit 6000-it sinnerlugit akigineqarsimalerpoq. Taassumalu videotaa kiisami ulluni makkunani pisiniarfinni pisiarineqarsinnaanngorluni. Ole Christiansenip qaammaterpassuarni Pop Uummataaruffimmi videotassaa kisimiilluni katitersimavaa. Tassa oqarsinnaavunga taamatut videoliussagaanni massakkut paasinikuullugu qanoq pisariutigisoq. Ukua assiliarsuit tamakkua ingerlasartut musikvideo ingerlanerani imatut pisariusorujussuarmi suliaagami. Assileqqissaariarlugit taava katiteqqissaarlugit. Taamatut naatsorsuutigisimagaluarparput immaqa ukiup affaani ima siusinnermut saqqummersut kisianni suliarinera taamatut pisariugatsiarmat taava kinguartuugatsiarluta taamatut saqqummersut. Suliarujussuaq musikvideo qulit namminerlu katiterlugit suliaralugu, sooruna pingaartissimaviuk taava nammineq suliarinissaa? Assut immaqa taamaaginnartussatut isigisimagaluarpakka aamma ilikkarusukkakku taamaattulerini taamani. Taavalu Isak Kleist ima suleqatigalugu taassuma verskoornikuummat aajuna katiterutit takanna taamatut. Alianaapput. Aamma avammut immaqa saqqummernissamut taakkua siornatigut oqarnikuuvutit iluaqutaasinnaammata taamani. Nå. Ilaa. Suu. Iluaqutaangaatsiarput. Suu. Eqqumiitsuliornermi aamma tassa soqutigisaqarputit, immikkut eqqaarusuppara Pop Uummataraaruffimmi Saqqaani qalipaasoq. Aap. Una ateqarpoq Hieronymus Boss. Taanna 1451-imi inunngorpoq. Imaappoq ukiut 600 matuma siorna. 51-iuvoq. 51-iuvoq. Suu. Taava tassa ila aappaa aamma qalipagaa takulaariarutsigu, uani ila nutaaliortuuvoq, symbolikki atorpaa, imatut inuit assersuineq atorpaa inuit immaqa isiginnaartunik unammillilaarlugit. Uani uterfigilaariarutsigu una sunartaa una uuma illit tiguartiffigiviuk takugakku, sooruna aalajangerpiuk Pop Uummataraaruffimmi taanna saqqarissagaa? Taanna nassaarinikuuarput Carsten Sommerilu atuakkanik qupperaalluta. Suqqarujunnik aamma taamani atuagaateqartorujuugami taava suqqarujunnik alakkarterisinnaagatta internetteqanngikkallarmat taamani. Taava taanna una logousaqarami soorlu uanertaaniittoq logousannguaq taavalu hjertinnguamik allakkisaartutut ikkunarami. Tamakkortaa taavalu sukuutsertoq. Imaattumik nasali. Aa, taava. Ukiut 600 matuma siorna qalipaataa. Tupinnalaartorujussuuvoq taanna. Tusaamasanngunngaatsiarpoq una timmiaq. Aa. Minutsinni. Aa. Taava una allat eqqumiitsuliortut soorlu immaqa Bossiminngaanniit sunnertinikkut Salvador Dalikkut ilagivaat nalunngilara aamma taanna nuannarigit. Kalaaleq eqqumiitsuliortoq. Dalimut nuannaartorinittupilussuaq tassaavoq Inuuteq Stock assiutigaarput. Aa, ja. Ja, Inuuteq soqutiginartupilussuuvoq eqqumiitsuliortoq kattorneq eqqartulaassavarput kisianni Inuutip inuulluaqqusissumik sanaanikuuaatit. Aap. Jo. Inuiaqatigiit sinnerlugit qujaffigerujussuarusuppakkit piorsarsimassutsikkut tunniussatit annertoqigaanni. Kisianni aamma inuiattuinnaanngitsoq ilaa uanga nammineq inuttut aamma qujaffigerusuppakkit annertuumik. Uagut kalaallisut kinaassutsitsinni tappiitsussatut peroriartortitaasuugut. Uanga nammineq paaseriartulaarakku taanna illit taalliarpassuatit ilaa nipilersuusiarpassuatit. Tusaallugit taanna ujakkiartulerneq aqqusaarnikuugakku. Soorlu assersuutigalugu Arnarulunnguaq soorunami nipaaqaat ilaa tamakkukujuit. Qanoq isumaqarnersoq paasiartulaarakku. Assut. Assut. Assuannut sunniuteqarnikuugami. Taamaammat massakkut ukiarluni persertalernerani soorunami eqqaajartulerpakkit. Aamma illit ila uunga nillertumut imminut nalunermut upernalersulli aatsitseqataanerit assut uannut sunniuteqarami. Taamaattumik qujanaq upernaatut inuuninnut sunniuteqarnikuugavit. Neriuppunga ulloq atorluarumaarmat. Qujanaq. Inuuteq. Ja, Inuuteq Stockimik qujanarujussuaq tassa. Alutornarluinnartumik inuulluaqqusissumik sanavoq aamma malunnarpoq assiliisartuunera. Assiliisartuuvoq New Yorkimi ilinniagaqarpoq. Inuuteq, inuutit assiit immaqa tulleriiaarlugit ingerlaterujoorsinnaavagut. Taava tassa Inuuteq kalaallini siullerpaalluni Nunarsuarmi Kunstfestivalimi annerpaamik biennalemi saqqummersitsilerpoq qallunaat sinnerlugit. Inuutip suliai uku isiginnaalaarutsigit, illit arlaatigut eqqarsaatersorfiginikuuigit Inuutip assilisaa? Pikkunngiuaannarpakka ilaanni arlaatigut swingeqartuaannarneri allarujunnik. Takussaajuaannarami arlaannik peqartuaannartoq. Aamma angajoqqaavisa assilisaa Inuutip saqqummersinnikuugaanni aamma taamaakkami arlaanniikkami Inuutit taakkua toqqartorsimagunarpai. Taava toqqaariaasia imaannaanngitsorujuugami. Arlaatigut pissarsiffigiuaannarsinnaasutut ippara imaattoq. Suliai Inuutip. Aamma Inuutip pingaartikkamiuk una uagut isitsinniit oqaluttuarineqassasugut, avataaniit oqaluttuarineqarata, taanna soqutiginaatigigamiuk. Suu. Suu. Taamaappoq. Okay. Taava saqqummersitat tullernut ingerlaqqilaassuugut, pop uummataaruffimmi aatsaannguaq eqqaallatsiarpara. Tassani suleqatigilluarnikuusat suuffummi qaqorusuppara. Tikilluaqqusiuk Eigil Petersen. Ai. Yes. Ataasiakkaaraatit. Eigil. Yes. Tamassarujussuaq. Qujanaq. Ilissi tassa pop uummataaruffimmi immiunnerani suleqatigiinnikuuvusi, illit guitarerlutit aamma ataasiakkaareqataavutit tassani Nuka Absalonsenilu. Aallaqqaammut Olip illit tusaqqaarnera, ilisimaleqqaarnera oqaasertalaarsinnaaviuk? Tassa eqqartuigassi, 1986 missaani tassa siullerpaarpaarpaamik tusarpara. Erinaq isumaqarpunga ingatsilli. Taanna TV-ppara imaattoq tusaallugu. Kassetsi angalaartoq. Tassani malugivara tassa, tassa naluara inuttaa kinaanersoq. Kisianni tusaasinnaallugu qanoq immikkuullaritsiginersoq, erinnioriaatsimigullu taallioriaatsimigullu. Taamani takorloorsimanngisaannaraluarpara imaattoq, taama qanitsigisumik suleqatigilissallugu. Jaa. Sunaaffa suleqatigingaatsialaarniarlusi? Ilaannarniarlusi sunaaffa. Suu. Aappi, aappi. Uani ilaassuugut immiussinermi Ole, Eigilimuna pop uummataaruffimmi suut immersuutiginikuunnga suna immikkuullarissutigivai? Soorlu taamanimi ataasiakkaarivoq. Erinat taamanimi atilinngilaq ataasiakkaarutit. Taava kisianni suna tamarmi nipilersornera tamaat immiuppaa. Uanga trommerneri imaattoq programmererpakka taava sinneri Eigilip immiuppaa ilaa. Ulap immiussarfiani. Tassa taamani immiussigatta imaattoq. Taanna immikkuullarilluinnaqqissaarami. Angalaaqqammernikuulluta Danmarkimi. Taava tassa piareersarlugu aallartikkatsigu tassa immiussinissaq. Taava novembarimi Ole aallarpoq. Taava aprilimi imaattoq uanga Aqissimukarpunga Sisimiuni peqataalertorlunga imaattoq immiussaani. Ja. Qaammatit marluk Sisimiuniippunga. Suu. Naammassinissaata tungaanut. Naammassinissaata tungaanut nipigissariaannanngorlugu. Taava tassa aallarama aallartippusi nipigissarlugu malillugu. Marluullusi. Suu. Taava uanga maanngarpunga Nuummut angalaarnissarput piareersariartorlugu. Taavalu tassa angalaarujussuarlusi. Ilaanaarujussuarluta. Imaattoq, uta, taanna ilanngutassiami takusaqalaarluta eqqartulaassuarput. Tassa Pop Uummataaruffimmi tigulluarneqarujussuarpoq. Tassanngaanniillu atagu alianaaqqilaassaagut. Nuussuit marluk maannamut saqqummersereerlugit ukioq manna aggustimi Gootap siullermeerluni akissarsitsinerani nersornaaserneqarpoq. Ole Kristiansenip nersornaaserneqarnerani aammattaaq nuussiortarfiup Ulup immikkut akissarsitippaa, tassa ulumik nuussiaata kingulliup tunisaalluarsimanera pillugu. Nipilersortartuuneq qanormita ippa? Imaanngilaq nipilersortaraanni tassa nipilersuuseriarluni nipilersortarfimmukaranni. Taava kisianni tunuliaqutaarpoq sakkortulaartorujummik aamma. Nipilersortarneq taamatut imaat kisiat sammissagaanni immaqa ullorpaalussuit aningaasakilliorneq. Taavalu ilaatigut pikkunaallisarsinnaasarluni. Kisianni nuannertortaata ingerlaannavissuaq taanna ullortaarmiu. Ii, nuann. Inuusupput. Aakili eqqaallatsiarpat tassa taanna angalasarnersi ila Pop Uummataaruffimmi isimi ikkamillu angallapparsi sinerissami aamma Danmarkimi allaat Roskilde Festivalimi appippusi. Illit oqarputit uatsinnut inuunerni misigisarneq nuannernerpaat ilagigaat. Misigisalikkersaalaarit. Tassa siullermik Ole tusaqqaarneraninngaanniit, takoqqaarneraninngaanniit nipilersortut Sisimiuni, ICC-qartoq 1989-imi. Tassani aamma tupigusussuataarpunga tupersuarmi, Sisimiut simaatungaani nipilersormata. Qanoq nipilersorluartigisut, nipilersoqataat aatsaat siullermik takullugit. Assorujorujussuaq tupigusuppunga taamani, qanoq nipilersullaqqitsinerat takullugu. Taavalu aappaaguani tassa naapikkakku Disco Palace-eqarallarmat. Aperimmallu imaattoq guitarertuusinnaanersunga sunaaffa taamani Danmarkimi angalaaliivissaq 90-imi. Illoqarfiit arlalissuit tassa taamani angumerivagut Roskilde Festivalertalerlugu. Taava tassa eqqartulerpagut taamani immiussinissaq. Tassa taanna una Pop Uummataaruffimminngortussaq sunaaffa. Taamani qulequtaqannginnami. Taavalu tassani aamma eqqartulerlutigu immiussarfittaarnissaq, nammineerluta immiussarfiliornissarput aamma tassani eqqartulerparput. Immiussersuataarpugut aqissimik eqqaamasakka malillugu nuannerluinnaqqeqqissaartumik suleqatigiippugut taamani. Erinnat, Olip sanarfereersimasai qarasaasiami. Una aamma eqqaalaassavara Ole taamanikkut analog digital ikaarsaarfianniimmat. Kisianni digitalimik alloriareersimalluni uagut suli analogimiittagut. Imaappoq teknologi nutaanngitsumiittagut Ole nutaamik nooreersimasoq. Tassa taanna maluginiarpara siullerpaamik aatsaat suleqateqarama qarasaasiami suliaqartumik. Taava taassumalu qarasaasiap pattagissat aquttarlugit. Tupinnartorujorujussuusoq tassani eqqaamaniarpara Ole suleqatigalugu. Unamminartillugu siullermik takuakku qanoq isillunga uanga tassani inissaqassaanga, qangatut ila suleriaaseqarlugu. Kisianni qujanartumik tassa erinnat ukua suliagut immiussarfillu taama torratsigisut immiussiffigalugu, erinnanut tulluartunut nipinut periarfissaqarluarluta ujarlerluartarluta soorlu guitari nipai. Asuli guitari ikkutiinnarlugu taavalu immiuterruusaarnerneq ajorlugu. Kisianni misilittaasaqattaartarluta tulluanngippat nutaamik periutsip misiliisarluta. Taamaammat isumaqarpunga taanna suleqatigiinnerput paaseqatigiilluarluta taamani inerneqarluartoq. Ullumi tikillugu soorlu tusaraangakku pop-uummataruffimmi ukiut qassit 30-nngoraluartut soorlu nipilersorneri, nipaalu assorujussuaq aamma taanna suli nersualaagassaarujussuuvoq. Isumaga malillugu, ja. Taamaalluinnarpoq. Ole, uani ilanngutassiami una eqqaallatsiarpat nipilersortartutut inuuneq imaannaanngitsoq. Massakkut inuuniutigivat aamma immiussisarputit. Massakkut nunatsinni taamatut nipilersortartutut atorfeqarluni qanoq nalilerusuppiuk? Suli imaannaanngilaq. Suli taamaarusaarpoq. Aa, suu. Ja. Naam. Kennemi nuannersortaa aamma allanngorarnerisa aamma suli soqutiginaateqartikkamikku. Taavalu nipilersortartut soorlu Aakiili taamanna naapinnaat suli appeqatigisarpara ilaatigut taava massakkut aamma nutaat naapippakka inuusuit massakkut appeqatigilerpakka. Taava taamatut ineriartornera suli kaaviinnannginnami suli siumukarusaarami. Taamaappoq. Illit tassa Aakiili G60-iminngaanniit ilisimalluarpatsigit ilaa nipilersortartuuvutit aamma immikkut, qanoq. Nersugassaavutit tassuuna, suli appisimaartarpusi. Una illit nipilersortartutut Ole massakkut ilaa kingorna uku pop-uummataruffimmi kingorna suliai qanoq nalilerusuppigit, qanoq isigivigit suliai? Siullermik una eqqaalaassavara bandininngaanniit assigiinngitsorujussuarninngaanneeratta. Ja. Kisianni taamaakkaluartoq naapiffeqarsinnaasimagatta suleqatigiilluarsinnaallutalu. Aamma inuttut assigiinngitsorujussuugaluarluta. Olep suliai eqqarsaatigissagukkit, uanga nammineq ukiut taakkua Olep bandianiissimanera annertoorujussuarmik qujassutissaqarfigivara imaattoq. Olep nipilersornerup silarsuaani neqataasinnaasimagama. Aamma annertoorujussuarmik ilinniutiginikuuakka uanga nammineq inuuninni ukiut arlalissuit suleqatigiinnitsinni. Olep tusaqqaarneraninngaanniit ullumi tikillugu saqqummertarneq ineriartortuaannartuuvoq. Qujanartumik ila uninngaannartussaannginnami ima eqqumiitsuliortoq, eqqumiitsuliortuunera aamma eqqarsaatigalugu. Erinniortuunera taalliortuunera. Ineriartortuaannarnera taanna tusartuaannarsinnaavara. Uggorisarparalu ullumi tikillugu eqqaariarakku ila inuutissarsiutigigaa. Kissaatigigaluaqaara suli tapersersorneqarsinnaagaluartoq. Soorlu assersuutigalugu Rasmus Lyberth ila ukiumut finanslovimi ima akissarsiaqartarpoq. Eqqarsaatigisariaqarullugu qaammammut aningaasartuutissat. Eqqissiivilluni erinniorsinnaavoq, taalliorsinnaavoq qanorsoq. Qanorlu soorlu periarfissaq taanna Olemut tunniunneqartuuppat allanut kalaallit nipilersortartut. Qanoq annertugisumik suli tunisinnaagaluarpaa inuiaqatigiit kalaallit. Tassa taanna. Ja, tassa taanna eqqarsaatigeqqunaraluaqaaq kulturilerisunut. Yes, yes. Taamaasilluta taamatut kinamitalu qujanaq, Aakiili. Taamatut naggaserluarpat pulaarneri imaattoq. Qujanarujussuaq Ole sivikikkaluartumik taamatut kusanartumik suleqatigiissimanersi ilisaritilaarsinnaagakku. Taava Ole appisimaartussaammat unnugu nalunaaqutaq ingerlapallammi ingerlaqqilaartariaqassuugut. Aakiili Petersen, qujanaq. Yes, yes, yes. Nuann. Ai, ai. Ajornaqaaq. Okay. Aakiili eqqaallatsiarpaa immiussisartuusutit. Alianaaqqilaalerpugut. Alutornartumik. Takussaagut. Imatut assigiinngitsunik suliassaqalippugut maani Nuummi. Eqqarsaatigaarput ukiaru ukua nipilersuutigut oktoberimi atortussaagamikku TV-2-kkut. Taava sunngiffitsinni tassani arlaannik immiussiniarluta soorlu meeqqanik. Juullimilluunniit tunngatillugu silimiukkut suleqatigalugit. Ole, sulerisuusi una? Massakkut immiussorsuataarpugut ima juullisiutini assigiinngitsuni. Taanna suliassaq qanoq ilillusi pisimavisiuk? Ima silamiukkunninngaanniit taanna ima Suliassaq takkuteriasaarnikuuvoq. Ja, Marti, sooruna juullerpalaartuliasi soorlu qangatut eqqarsassagaanni soorlu juullerpalaarpallaanngitsut? Uanga taanna akisinnaanngilaq. Tassami meeqqanut juullimut tunngasunut ila sanasimavusi. Ja. Tassa qangatoornaveersaaqqissaarlusi sanavisigit? Soorlu Jiisusikkut taanaveersaarlugu. Aatsaat naammassimmat uagut aamma maluginiarsarilerparput, taamaattupajaajusut. Qangatut pinnata nutaajunnerusumik immaqa. Qaa, appilaariaritsi tulleriissi. Ajornaqaaq, Leif Emanuelsenikkut Martin Løvstrømilu erinagipput. Jiisusilinngikkersaartorsuupput taamani. Sunaaffa nutaaliornerusimasoq aamma Jiisusilikkersaarani juullisi. Illit eqqaamaviuk taamatut aperineqarmata? Martin akunnattoq. Taakkua kamera isermata uanga naamik eqqaamanngiisuup pinerpa. Aap. Alianaattoq kisianni. Taanna kisianni suliaq eqqaamanartorujuuvoq. Nuannarineqartupilussuuvoq. Assut. Suli tusaraangakku suli, ja, taamaattarpugut. Aamma Laaffikkut Martilu alutornartarnermut appisimariaasia. Silamiukkorpalaarpoq taanna, aamma Mooqqu nuillatsiarpoq, alianaappoq. Una naajartuaalerpoq. Oqitsorsiulaassuugut tassa nipilersornerup avataatigut una soqutigisatit eqqarsaatigissagukku arsarnermut aamma silaqanngilatit, nuannarisaqarputit. Arsartulikkersaassanngilagit, kisianni arsartumik nipilersortartumillu assimi ataatsimoortit, arsartartumik assi nuannarisorujussuugatta ilaa. Aap. Taava assiuteqarpugut illit Facebookimi ikkunnikuusat. Aajuna Messi, taava nipilersortartoq una nikorfaqataa kinaana? Ramon Sikkormiuq. Aa, Ramon Sikkormiuq, okay. Punkimik pilersitsipput ilaa. Aa. So. Inuulluaqqusissumik takusaqalaarputit. Hey, what's up? It's Marky Ramone here. What's going on? I hope I pronounced your name right. I hear you're a very talented guy, singer, composer, guitarist, and wrote the song A Human Zoo. That's great. I love it. Anyway, so keep up the good work. I hear you like Iggy and David Bowie and, of course, the Ramones. You have good taste. So keep playing, and also don't listen to anybody. You believe in yourself and keep doing it and don't stop. So, gabba gabba hey. Yeah, hey, hey ho, let's go. And enjoy 2024 coming up. Happy New Year. Ja, ja. Marky Ramone, suli aamma taanna nipilersortarpoq. Suli peqqittunnguuvoq takkuu torrak. Takkuu, suu peqqittunnguuvoq takkuu, ikiortaamut, imaallaammi aamma, ikiortaamut taama pilluaqqussisut. Ila. Qujanarujuu. Suami. Unnuk naalerpoq Ole. Erinaq sipaalaartariaqarakku, allatut naalaassuarput unnuk. Qujanarujorujorujussuaq akuersigavit, sinissinnaanngorpunga, utoqqatserpunga, taamaaliorneruppunga isumakkeerfigisinnaanngitsigut. Qanoq ippa? Ilaanarujussuaq anigorlunga, uanga eqqarsarlunga aniguilluaqisugut. Ila. Uunga. Ila. Qujanartoq. Qujanarujussuaq. Taava Kattorna, suut inuillu eqqartorpallaaqqigatsigit isumaqarpunga musikvideo takusariaqaripput. Kisianni taamaaliortinnanga SMS-ertitsisaratta eqquisut taala pallalaassavakka. Lars Gabriel Christiansen, Upernavik, 15.000 kroner nakkavit pilluarit, Ole Christiansen, Christianseneqataa. Søren Jørgensen, Ilulissat, aamma illit 15.000 kroner nakkavit pilluarit. Ilissilu SMS Inuusuttut allat 2 kronimik meeqqanut inuusuttunullu tapiingassaq qujanarujussuaq. Okay. Ilissilu isiginnaartut qujanarujussuaq. Suut inuillu isiginnaarnissaannut piareerpugut? Okay. Qujan. Takanna. Illoqarfik isertarpara, aqqusaanngilaq pallugit, tamassalu inuit iluani. Soorlu imminnut mattullutik, illoqarfiup iluanut, taavami taamaassimappat. Suut inuillu, suut inuillu, timmissatsiinnartartut, usorinerluni ajorpaat, isiginnaaginnartarpaat. Akornassinnermi piumassuit inuillu, suut inuillu. Akornassinni piumassuit inuillu. Illoqarfissi angigaluaq avatersili pinngortitaa. Silanaqarnagorqaaq anersaartorfissaqarnagorqaaq. Narsannaq naasoqarfik illoqarfissi avataani ungasinngilaq nalunagu. Isimassaava nisiarpoq, tamassalumi siarpoq taaka massa. Qaaqqusigaluaq illoqarfissi avataani. Illoqarfik qimalerpara, aqqusaanngilaq pallugit, iserfigisimasarali tamaavara. Soorlu maanna mattullunga illoqarfissi iluanut, taavami taamaassimappat. Suut inuillu, suut inuillu, akornassinni piumassuit inuillu. Illoqarfissi angigaluaq avatersili pinngortitaa. Inissaqarnagorqaaq anersaartorfissaqarnagorqaaq.